Helo, sydd â chi, a chroeso i'r drydydd pennod ar 10 gwan yng nghyfres codi gweithlu Pedair Cainc. Noswyl hyfryd iawn, mae yna rhyw un flancad ar ôl y llall a rhyw niwl trwchus wedi fod ymledu fyny'r dyffryn yma drwy dydd heddiw. Ond mae'r niwl wedi clirio ac ar hyn o bryd mae'n ddachlyd bendigedig. Ond nid dyna pam beth dwi eisiau ei drafod heddiw. Mae'n Sion digon am y tywydd mewn fideos eraill ond ydw. Fe byddai Benjamin Thomas wy'n ail sgwennu ei gan enwog a Bob Tairfelin yn ei ail recordio. Wel, y linell fyddai nawr lancia rhoddwn glod y mae'r metr wedi ddod. Sbiwch, ddew yma! Dyma ni. Mae hwn eisiau sydd wedi osod y dydy WPD yn osod hwn, ond fe ddaeth y technegydd o Ion yn diwedd i gosod y mesurydd yma a gosod y switch isolator wrth ei ymyl. Fe ddedodd WPD, mae fi'n angen trefnu yn rhedanwr yn hun i osod isolation switch, felly fe nes i yn fan hyn. Mam di ffeindio allan wedyn, doedd ddim angen neud y lle yna'n 120 pint wedi wastraffu yn doedd. Ond dim ots am yna, mae'r trydan wedi cael ei osod. Dwi rioed wedi bod mor excited dros un bocs bach plastig efo myw, ond dewch i fi. Dyna chi, dyna ni, mae'r trydan yma, mae hwn wedi'w gysylltu o'r diwedd efo'r bocs yma lawr fan hyn, felly. I rai o'n eich sydd geeks, mae yna 2 breaker, 2 feed 80 amp ydi maint y breakers, 2 feed fewn i'r mesurydd drwy gibl 3 phase felly, a dim mi fydd yna wifra wedyn yn mestyn allan o fan hyn ar hyd gweithlu i gyd felly mwyn goleuo a rai trydan i mi. Mae wedi bod yn 4 mis anhygol o'r wystredig i gyrraedd y pwynt yma. Hwn, ddwywaith sydd wedi achosi'r fwyaf gyr yn pen i mi. Ac ydy jyst y mwyaf wastraff amser fyd ydy. Yr holl a ffôn na mae rhywun wedi gorfod ei wneud. Chi ar hôl am 20 munud. A wedyn sydd wedi reid, o'r diwedd drwad at lais go iawn yn lle robot. A wedyn maen nhw'n gofyn, dywch, be di'r adeilad? Da chi'n dweud, wel, newydd godi gweithlu. New build ydi, dim diddordeb gennyn ni. A mae'r ffôn yn mynd lawr. Mae wedi bod fel 4 mis, ond o'r diwedd, Ion, oedd EDF hefyd yn diwedd, oedden nhw'n fodlon darparu mesurydd, ond mi oedd yna rhyw 3 mis arall o aros ar gyfer hynny, trefo Ion rhyw bythefnos oedd. Mae wedi bod yn gyr yn pen a hanner, a'r un o'r pethau sydd wedi'n rhyfeddu ydy gymaint o bobl sydd wedi cysylltu i ddweud, maen nhw hefyd, mae'n union yr un sefyllfa, y methu cael trydan i ryw adeilad ar y ffarm maen nhw newydd godi, neu gweithlu, swyddfa, a hyd yn oed ambell i dŷ hefyd. Mae'r peth, da chwa, mae'n amlwg hwnna fwy na jyst y fina wedi diodda'r broblem yma. Mae'n rhyfeddol rhywsydd pan dydy'r peth yn cael mwy o sylw. Fe nath Kevin Campbell, chwarae teg, Ddamfon Llythyr, draw i Ofgem felly, i sôn am y mhroblem ac ymateb Ofgem oedd, dyna ni, dydy'r cwmnïau ni yma ddim yn gorfod darparu metr na chyflenwad yn ni chi. Wel, mae rhyw ateb tila fel yna gan Ofgem. Ofgem sy'n gorff sydd fod ar ochr nina y gwsmeriad a'r defnyddwyr sydd wedi warchod yn hawliau ni. Ond mae'n gwbl amlwg bod, ei bod hefyd ar ochr yr busnesau mawr, ar geiniog, sgleiniog yn dydi. A nes i anfon e-bost hefyd i dynaid swyddfa y gweinidog dros faterion yn ni yn Llywodraeth Cymru. A dyna'n union oedd ymateb hitha hefyd. A ni'n byr siomedig efo hynny. Mae rhywun yn teimlo'n aml iawn
dyla gwleidyddion sy'n cael ei ethol i'n llywodraeth ni fod yno i warchod buddianna nina, bobl Cymru ac hefyd busnesau bach yng Nghymru hefyd yn hytrach na, dwi'n gwybod, gwarchod ac amddiffyn penderfyniad yr cwmnïau mawr barus yma. Ond ia, mae wedi bod yn gyfnod rwystredig, ond mae'r bocs yna o'r diwedd. Rhaid mi beidio cwyno gormod, mae yna ddigon o bobl sydd dal yn yr un sefyllfa goeddant 6-7 mis yn ôl. Oedd un person gysylltog mi wedi bod yn trio sortio mesurydd ers mis Chwefror neu mis Mawrth, mi ddau. A erbyn un wedi talu i gwmni third party, felly gosod mesurydd, a dyna wedyn, doedd na ddim, dyna maddewid o gyflenwad trydan wedi hynny. Felly, es i gysylltu efo un o'r gwmnïau Crown Utilities, a maen nhw eisiau 580 punt plus taw am fesurydd. Felly, mae hwnna'n gost mawr eto yn dydi. Heb unrhyw addewid neu rhyw sicrad o'n ni. Mae o'n gambl a hanner. Ond, ia, dyna ni fel na mai. Mae'r pawb ar hyn o bryd yn mynd drwy heriau anferthol efo'r cwmnïau ni yma. A dwi'n jyst un stori fach yng nghanol miliynau ydw i'n. Ond fel na mai, dwi am nesau at machlud o'n lle dwi am gymryd rhywbeth munud bach drych draw tua'r gorwel pell. Oce, pob hwyl chi fan, gofwch o fel, dyna.